Ya Rabbi, ya Allah. Ya Qadir. Ya Allah. Ya Muqtadir. Ya Rabbi, ya Allah. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban, Teungku Pon? Gét. Alhamdulillah. Sehat. Kiban Abu Her? Iroh, gét, alhamdulillah. Baru trok. Baru trok. Jadi meunoe, teuntèe mak droe maksud. Nyang thôn likot keu na rapat ulama bansigom Aceh di Banda Aceh. Jadi partai peue nyan ulama-ulama geudukung sinan geupeugah. Kiban menurut droeneuh, Teungku Pon? Oh, meunan. Sini bahas bacut bak lôn. Oh, meunan. Ya. Jroh that, berarti bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh that pertanyaan Abi Her nyang thôn ka u likot. Ya. Partai peue geudukung ulama seluruh Aceh watèe nyan? Ya. Nyang meusapat bansigom Aceh ulama. Jadi meunoe Abi Her. Watèe lôn kalon di dalam rapat nyan, inan teumasok na gurèe ulôn Abi Lam Pisang. Oh. Ketua partai gab that. Ya, ya. Nyan partai nyan ka tuha that. Tuha that ka? Lagèe nyang teken MoU Helsinki, gab that phon nyang na peugah partai. Ya. Jadi partai nyan kon partai baru, boleh peugah. Partai nyan partai tuha. Phon partai lokal nyang keuh nyang gab that. Jadi gundang mandum-mandum na ulama dan teumasok Abi geutanyoe, karena Abi geutanyoe nyang peugah partai phon. Ya, ya. Jadi Partai Generasi Aceh Beusaboh Taat dan Takwa nyan, ulama-ulama nyang na inan gundang mandum-mandum ulama, teumasok Abi gurèe nyoe, ketua partai gab that, inan ka lheueh geuduek musyawarah besar-besaran, karena geukalon politik Aceh nyoe hana mengarah kepada Islam. Karena Aceh nyoe ka jeuet peudong syariat Islam. Jadi geucok komitmen ulama-ulama seluruh Aceh. Nyan kana keuputusan mandum-mandum, Partai Generasi Aceh Beusaboh Taat dan Takwa, lambang jih la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, azas jih, landasan jih Al-Quran, hadis, ijma dan qiyas. Nyan keuh partai nyan geudukung mandum ulama-ulama Aceh. Luar biasa, Allahu Akbar. Nyang lôn teupeue. Ya, ya, ya. Ya. Karena inoe uroe nyoe lôn sebagai pengawas partai gab that. Nyan that gét lôn teupeue watèe nyan. Ya, ya. Nyan gohlom na partai lokal laén nyang baru watèe nyan. Ya, ya. Watèe Abi geumeuhôi. Ya. Gohlom na partai lokal baru laén. Ya. Watèe nyan partai peuet boh nyan nyang na. Ya. Partai gab that ka jameun ka lewat. Bak badan hukum. Bang verifikasi faktual lagèe gohlom lewat tengok tengok. Nyoe ka lewat. Ya, ya. Jadi ulama-ulama Aceh nyan mandum ulama-ulama tuha lam nanggroe Aceh. Nyan keuh partai gab that nyan, Generasi Aceh Beusaboh Taat dan Takwa nyan nyang geudukung. Oh, meunan, eh? Teumasok uroe nyoe ka geupeugah-peugah ulama. Ya. Nyang Abu Kuta kheun, geukheun nyan. Karena di partai gab that, keupeue partai laén. Ya, ya. Nyan ban Meunan kheun Abu Kuta. Masya Allah. Meunyoe Abu Kuta kheun, meunyoe abu-abu laén, peue na malam. Kabeh. Sabab han mungken han geudukung. Ya, ya. Generasi Aceh Beusaboh Taat dan Takwa. Masya Allah. Luar biasa. Dah abu-abu laén ka lheueh tanyong mandum. Cit nyang geudukung. Terus ya. Insya Allah. Ke depan nyoe, dalam lakèe doa bak Allah, Abi Her. Ya. Tanyoe hana peue ragu lé. Ya. Ulama ka siap geudukung Partai Generasi Aceh Beusaboh Taat dan Takwa, lambang bendera jih, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hana jak laén. Allah. Ureuëng-ureuëng masyarakat laén. Cit ka keunan mandum marah. Hasé nyan bendera Islam. Cit nyan panji-panji Rasulullah. Meusigom Aceh gompak ah. Meusigom Aceh gompak kali nyoe. Nyan ban. Oh, ipeugah awak laén meunoe, ipeugah laén nyan bék tadeungoe teuh. Maka jih lôn peugah bak droe kan nyang laén nyoe lôn peugah seubeuna jih bak droeneuh. Nyo, nyo. Ha. Ka neutanyong sabat. Si lagée nyan masuk ka peugah. Meunyoe hana neutanyong lôn iem. Ya, betul. Tapi meunyoe ka neutanyong uroe nyoe, peugah nyang beutôi. Beutôi nyan ata Allah. Salah nyan ata Iblih. Nyoe ata beutôi lôn peugah. Ya. Takkan ulama han geudukung kalimah tauhid la ilaha illallah. Maka jih wai peugah propaganda. Oh, ya Allah, masya Allah. Bahaya that. Hana teuh nyang bak Abu Musa geudukung. Nyang geudukung generasi Aceh meusaboh that dan teutap geudukung. Banyak peugah meunoe peugah meudeh. Ha, nyoe ka lôn peugah. Ya. Sebab ka lôn jak bak ureuëng nyan. Oh, meunan nah. Meunan, meunan ubé. Jadi putra nyang peureulée neutanyong malam neutanyong ju, tapeugah droe. Ék na neuteupeue droeneuh uroe nyoe di Kabupaten Aceh Timu kiban putra ka na isu masalah partai gab that. Nyoe ka lôn peugah bak droeneuh. Ya. Sabai dah teulé bah tapeugah. Ya, meunan. Si pakai sot babé. Ya, bri dipu di bansa uroe nyoe. Sini peugah uroe putra na lom nyang dipu uroe. Di na nyang malam nyoe. Ya. Putra na lom. Nak lôn peugah aju. Jadi nyak iteupeue bansa Aceh uroe nyoe, ureuëng Aceh uroe nyoe nyak iteupeue. Partai Generasi Aceh beusaboh taat dan takwa. Ya, meunan. Jroh that beutôi that nyan. Peulom nyan ka lahé nan Allah. Ya, berarti nyang droeneuh tanyong nyoe ka mangat até? Ka mangat até lah. Ka mangat até. Putra na lom cit nyang nyak jeuet tajeulaih. Meunyo hana, lagée haba meunoe. Ya. Berarti lôn uroe nyoe ka siap. Ka siap membela Partai Generasi Aceh beusaboh taat dan takwa, melambangkan kalimah tauhidnya karena ulama ka geusetuju. Ya, makanya ya. Keumudahan uroe nyoe kali nyoe lôn. Wajib peudong. Wajib. Geukheun ulama, wajib nyan. Wajib. Karena nyan azah jih Al-Quran hadis Jumat dan kiamat. Peudong nolak Allah ka jeuet. Mampu taduek malam, ulama ka geutem, ka geudukung. Hana duek lé. Bah maté keudeh lam partai nyan. Ya, ya. Ya. Duek ulama ka geudukung, syahid tu. Luar biasa nyan. Nyang abu-abu ka geudukung nyan, tanyong hana peuduek lé kali nyoe. Tapeuék bendera, beuhitam bendera kalimah tauhid di bumoe Aceh. Nyan ék nan sagai nyang jeuet lôn jaweueb. Meusigom Aceh, eh? Ha, meunan. Jroh that, alhamdulillah. Laén, na, na, betul lah, hana, lagée haba bunoe. Jeuet inoe lé meugasih that. Ya. Na puih até na? Puih that até. Nyoe beutôi-beutôi gab. Ka siap droeneuh? Siap. Ka siap neujuang lam gab that kali nyoe? Siap peujuang. Mat sigoe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.